Amaiya y'ebiro ebi iga nigo ngokomanya buna abarai korwa ase orogongo rwa Gusii nigo besokirie bene, naboigo okogania ababwatani korwa ase ekiombe getenenete amatemu NEC komorekera abateneneri b'amatemu ayio, ane mono ase esukuru y'abamura ya Nyambaria, naboigo koenekia buna nkorusigwa are nkorusigwa bare aroro. Aya nkobwatikana negekoro eke kiaba gekoenekigwa ase esukuru eyio, ase abobisa abwo baba bakorusia aborokigwa chianga, Naboigo korigereria gose nkoibera bare amatemo. Twakwanire to the nation as at, at large, twatebiri NEC officials ntobaete eriso and we want them but stop the behavior bachakire yokoharasa abana baito, korusia abana baito chianga is not right. Abana buna banyorire omwana ogosete tiga bamorangerie kando and they talk to the child. We don't support exam cheating lakini ntotageti abanto batumie that excuse yogochaka gotesa abana na ko make environment abana mba concentrate ase amatemu nari bacha goteba ng'a abana baito nabariri. Shida ambayo imetokea pale Nyanchwa, shule ya Nyanchwa ambayo amba, uh, watoto wanakuwa harassed, na sisi tunakashifu hayo maneno ambayo yanatokea na hatuwezi kukubali wale ambao wanafanya hivyo. Nakubaliana na mheshimiwa eh, women rep wetu mheshimiwa Donya kwamba hao officials wa NEC, tunaomba mheshimiwa waziri tafadhali na ministry hao watu waondolewe because tunaona wana njia ambayo sio nzuri ambayo wanataka aidha kuangusha waziri ama Kisii ionekane kwamba ile Nyambaria High School walifanya vizuri last time, hata this time wameanguka kwa sababu ni wezi wa mtihani. Watoto wetu sio wezi. We want fair treatment to all our students in Kisii and Nyamira. Sasa hata tukiangalia hizi vitu mbili, either mna target our best schools ama you are targeting our CS. Hakuna kitu ingine. Hatujasikia mkienda other places mnatoa watoto nguo wasichana, hamjui kama wako kwa periods. Sisi leaders tumekuwa tuna fight GBV. Hii ni gender based violence kwa watoto wetu wasichana. Private parts hazifanyi mtihani, ni nini mnatafuta kule? Human rights, you talk about kusaidia kudignify the rights ya kila mtu. Tunataka kuona ni lini mmesearch wanafunzi wanafanya mtihani kutoa nguo. What are your intentions? Eh, toikaransire twatekire step twarikire rirube gochia ase eministry gochi goetera NEC twabatebirie batome bachekie abaofisa batomire gusii korora ng'a abaofisa bande batomire gusii babwate intention eng'ao either gotosokia chisukuru chiaito gose gosokia omoe omo CS Machogu. Eki nekemo.